Decengi kammaku. Lucu-lucu namaku. Ma. Leng ammaku. Ayo, Mbak Seba na teri. Eh? Siapa mengkang? Karena mau cuci anakku, Seba tu mesti tu, Mbak, aku mengkeling puter si. O Sebae, mako muteri, Nak? O Sebae, mako, Cek? Pangaji. O Sebae, Nak. Pangaji. Mako, Nak? Mako, Nak? Apanya mako, Pangaji? Masalah ko maknu? Wah, Mek Rohani datang tu kapung apa? Nana salah siko hana, beku dana tu nasalai. Ini nak, eh. Ini wala ko nak. Nih. Wih, mau pandu ko nak, apa nak bola aku, mau jemur bola, apa nak ko. Mai, kau ni bola aku. Jadi tak sebab aku. Aku ni, istilah dan aku ni tu kan. Masa nah. Ceritakan dulu kronologina mak, tapi ko cara langsung letter DC bae. Lagi dah kronologi, Pangaji. Eh, dia bisa makan ada kronologi nak ceritana nak. Pai, lo kak saya miseng piko kecaran letter D makmu kasi nana tahu. Lo kenapa Pangaji dan lisu pulang setengah. Eh, Rohani mbe he. Mapa ko tutu alasanna dia lo ke terus dia padahal mata lo ke made. Eh, dia bisa lo ke sekolah belu tempe makmu tu lo ke apa piara ko? Tempe. Yuk tempe. Udah no. Udah no nak. Weh, mesti ladde nyawa ko mita ko inu ko dolo nak ni. Wes nak he. Wes bae. More ko nak. Dolo na sebaya he ipu situ kak sedi pak pasiti nu tedde tu di bola he. Ini di mana kepaga mulim pajai kos-kosan apa ai? Woi, pole kak milo serio lo sedih kak duina. Siapa kan ke Papa Siti maku? Rasa ni pak mak maka tu dia tu mulim pajai kos-kosan aku dia. Ni, nu singa maneng dua ni tudu. Apa kau cerana na 20 ni menunggak pada di gapuran pajai itu nak na dek lo ke sapa dua ke patu. Dia bisa lo kemana kemana belu tempe. Ada tu tempe Pangaji. Iya tu enak di awal aja. Mau anu kutu japu untuk mabuk tempe aja nak kutu dina. Kasih untuk ke ini teh goncing bulan Siti. Pangaji tak minta. Sisa telepon sama Pak Wei kasi lihat bola aku monro bawah tu mana mau basir dia gaga monro. Nalung ke grek play Sulawesi Selatan lu ke kue. Lu telepon. Eh, halo. Oh, Salma, eh. Apa mengka? Salah sana. Iyo, loko na mehe. Weh, made Rohani selo Siti dena gase bola aku ya manrasa ka cilali ku teng meni mamon ro pe bola mo ipe luang dena gase wai. Iyo, yang penting magello mo ko maka maja na pa weh, ya cau tengah kak sedih mo ko maka maja 20 mana menunggak rodo. Iyo. Melo ka lo menre mala gonci bola aku pagi ko reme tappa nasale bawang. Namun nasaraka ka gonci na deto de gapung poni Siti Rohani. Eh, puang eh. Kenapa ya dua pangi sumpah monro? Tani-tani maku. Cere-cerena mamaku tagatku. Padahal serius masessa moi. Seba mena.